Варуаниса саламӕ Стыр бузныг уыцы рӕсугъд Уӕ изӕр хорз наргъалӕвӕрдмӕ кӕсджытӕ! Абон ӕз уазӕгуаты дӕн фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар, нӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕмӕ. Маринӕ, дӕ изӕр хорз! Салам уӕд, уизӕртӕ хорз. Фыццаграды мӕ фӕнды мӕ дын зӕгъон стыр бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтай дӕ хӕдзармӕ, уый тыххӕй. Табу ӕфси. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон дзурдзыстӕм дӕ царды тыххӕй. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕсджытӕн базонгӕ кӕн де ввахс адӕмы дӕр. Бузныг, Сабина, уӕ ӕрхъуыдыдзинады тыххӕй, кӕй ӕрбацыдыстут. Фӕнды мӕ базонгӕ кӕнын, мӕн абон нӕ фынгы сӕрыл цы дзӕбӕх адӕм бадынц, уыдон. Фыццагдӕр уыртӕ мӕ чызг Кристина Гӕбӕроты. Йӕ фарсмӕ бады ме ввахс адӕймаг, мӕ чызгӕн йӕ крестный Туаты Заира. Мӕ фарсмӕ та бады мӕ крестный Козаты Людмила. Тынг адджын адӕм мын сты, мӕ абон сты мӕнӕ мӕ фарсмӕ. Ӕз зонын, ды схъомыл дӕ стыр бинонты хсӕн. Куыд ацыдысты дӕ сабибонтӕ, стӕй де взонджы бонтӕ? Сабина, ӕз хъомыл кодтон хуымӕтӕг кусӕг бинонты хсӕн. Уӕд стӕм ӕртӕ хойӕ. Иу ӕфсымӕр ма мын ис ноджы. Мӕ фыд куысты Мухар хъӕдырмӕгимӕ архайдта. Сӕрӕнбонты стъолярӕй фӕкуыста. Мӕ горӕт иуылдӕр хуыдтой сыгъзӕрин къухджын Мухар. Ӕвӕццӕгӕн, астӕккӕ Ирыстоны бирӕ бинонтӕ, бирӕ хӕдзӕрттӕ ис, кӕдонмӕ ис мухары арӕзт дуӕрттӕ, рудзгуытӕ, фынгтӕ, бандӕттӕ. Сӕ иу фынг у мӕнӕ мӕ фыды къухӕй арӕзт. Кӕйдӕр загъдау, мода размӕ ссӕуы, фӕлӕ мӕ фыд йӕ къухтӕ цы хъӕдырмӕгыл рывӕрдта, уый мӕн тынг адджын у. Мӕ мӕнӕ ирын бодӕм йӕ фынг варс. Мӕ мад та уыди Ӕлборты Иринӕ. Фӕкуыста Долӕт Эльмоны уынгыл Сберкъоссауди хӕсыран бухгалтерӕй, къассирӕй. Фӕлӕ хъыгагӕн тынг ӕвзонгӕй трагикон ӕгъдауӕй фӕхъуыдис уӕлӕ Зары фӕндагыл 20 майы 1992 азы шы трагедия ӕрцыдис, хӕусы трагедияйы. Мӕ хотӕ сты мӕнӕй кӕстӕр. Скъолайы ахуыр кодтон, дыууадӕсӕм скъолайы. Дзӕбӕх ахуыр кодтон, ахуыргӕнджытӕ дӕр мӕ уарзтой, ныббӕлын хуызӕн мӕ ма рацӕуӕд, фӕлӕ ахуыр кӕнын дӕр бирӕ уарзтон. Гыццылӕй фыццаг къласты куы уыдтӕн, афтӕмӕй мӕ мӕ мад радта музыкальный скъоламӕ. Уарзтон музыкӕ, фортепианомӕ. Хо тынгӕй фӕндыдис ӕмӕ мӕ диссаджы пианист рассӕуа. Фӕлӕ йе номундӕн четвертый классы нӕм ӕрбацыди тренер по волейболу. Мӕ волейболмӕ бацыдтӕн четвертый классы. Мӕ цӕмӕй спортмӕ ссӕуыны, уый тыххӕй мӕ мад сывӕрдта ахӕм услови, музыкӕ дӕр хъуамӕ ахуыр кӕнун музыкӕйӕ. Мӕ ӕстӕм къласи юнг музыкальный школамӕ дӕр ссыдтӕн, фӕдӕнӕй, диплом дӕр мӕм и, аттестат. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр хъусдард дӕттон спортмӕ, тынг уарзтон спорт. Фыццаг-иу ӕз ӕрбацыдтӕн тренировкӕмӕ-иу фӕстагдӕр ӕз ацыдтӕн. Стӕй нӕдӕр уыдтӕн капитан команды, иууыл стырдӕр хӕстӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ ма ноджы уыдтӕн распасовщица. Мӕ иунӕ тренер Схуырбаты Вадим Юрьевич рухсаг уӕд, афтӕ-иу дзырдта: «Хорошая распасовщица – это половина команды». Мӕ мыл стыр хӕс уыдис. Мӕ афтӕ спортмӕ ссыдтӕн, девятый, десятый класс куы ахуыр кодтон, уӕд Гуырдзыстонӕн дӕр хъуызыдтӕн. Ирыстоны командӕ тыхджын командӕ уыди. Нӕ хъазт-иу финалы куы уыди Тбилисы командӕимӕ, уӕд-иу ӕрцыди специальное судейство, ӕмӕ мӕ физически махӕн мах уыдыстӕм тынг тыхджын. Тактикӕйы кӕмдӕр сухдӕр уыдыстӕм, ӕмӕ уыдон фылдӕр хъуызыдысты ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы горӕттыл сыдысты ӕмӕ мах та уӕддӕр фылдӕр Ирыстоны командӕтимӕ хъуызыдыстӕм. Фӕлӕ физикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ махӕн тыхгӕнӕг нӕ уыди. Мӕ восьмой классы сын сӕ снарушать кодтам сӕ обычный расклад. Обычный фыццаг бынатыл сыди Тбилисы командӕ. Дыккагыл Сухум, ӕртыккаг Гур, мӕсты иннӕтӕ мӕ уалынмӕ мах фӕзындыстӕм гыццылтӕ восьмой классы. Мӕ Спартакиада Грузийы ӕрцахстам ӕртыккаг бынат. Мӕ ахӕм хъазт уыди, ахӕм мӕ иууылдӕр сдӕриддӕр Сухумы пляжы открытый площадкӕйыл хъазыдыстӕм. Мӕ ӕмбылд кодтам два нулӕй. Мӕ сте 2-1, 2-2, 3-2 ӕрӕмбылдтам. Ӕвӕццӕгӕн, уый хуызӕн хъазт мировой уровень дӕр нӕ вӕмбойдта. Уышы гыццылтӕ мӕ уышы переросший спортсментӕ Тбилисӕн дӕн Гуримӕ хъазыдыстӕм финалы. Мӕ сыдӕриддӕр уыдыстӕм улӕфджытӕ Сухумӕ рымбырдысты налыварс. Мӕ хо зӕгъын, абон дӕр ӕрымысын байдайӕм, афтӕ куы фембӕлын байдайӕм чызджытимӕ нӕ командӕйы, уыди диссаджы хъазт. Мӕ дӕр хастам бронзовый призертӕ систӕм, фыццаг хатт нӕ ном сжурын кодтам Гуырдзыстоны. Куыд загътон, афтӕмӕй четвертый класс райдыдтон хъазын. Мӕ чидӕриддӕр ӕрбацыдысты мӕ фӕстӕ спортмӕ, алкӕй дӕр райстой сборный Грузиямӕ. Мӕн айстой се ппӕтӕй дӕр, фӕстӕдӕр. Фӕлӕ девятый, десятый классы мӕ айстой Гуырдзыстоны сборныймӕ. Мӕ уыдтӕн действующий член сборной Грузии. Дӕсӕм класс куы фӕуд кодтам, уӕд мӕ кодтой Спартакиада народов СССР-мӕ. Мӕ раззӕгъгӕ мӕ мӕ мад тынг ныхмӕ уыдис, нӕ йӕ фӕндыди ӕмӕ мӕхи сӕттӕ кодтон медицинский институтмӕ, мӕ уже мӕ хъуыдытӕ спортырдӕм кодтон, мӕ нӕ фӕндыдис ӕмӕ фӕиппӕрд уыдаин. Фӕлӕ мын Гуырдзыстоны боныф сӕвӕрдтой медицинский обязательно уыдженис ӕрмӕстдӕр рӕсугъд Мӕ сбортӕм куы ссыдыстӕм, дыууӕ мӕй уыдыстӕм сборты. Уӕдӕй зыдтон, что нӕ бахауджынӕн сборный ӕмӕ тынг бирӕ адӕмджы уыдис. Мӕ хъуыди ӕрмӕстдӕр 12 адӕймаг рымбырд кӕнын. Мӕ сӕ системӕ уыди 5-1, иу пасующий-мӕ, фондз нападающий-мӕ, сӕхицӕн запас уыди дыккаг дзӕбӕх пасующий. Ме зыдтон, что сӕ къахиос дӕр нӕ дӕн, мӕ, мӕ кӕд ӕртыккаг ӕмӕ нокӕнджысты. Мӕ мӕ бон куыд уыди, хафтӕ расслабилась. Мӕ мӕ тых мӕ бонӕй дыууӕ мӕй хафтӕ тренировка кодтон мӕ. Куы нӕ сбадын кодтой, афтӕ уже хъуамӕ равзарой. Уӕд нӕ тренер та уыди заслуженный тренер Советского Союза Тевосян Армо. Мӕ кӕй кӕй равзары, уый раз ӕрлӕууын байдауы, мӕ журы командӕйӕн сӕ тыххӕй исы уый. Раззӕгъгӕйӕ, мӕ хъуыдыты уыдысты ӕндӕр ран, ӕмӕ куыд загътон, афтӕ уыдтӕн уверен, что нӕма айсджысты. Уалынмӕ мӕ чидӕр хойы, афтӕ мӕ форсмӕ нит кӕны мӕ, кӕсынмӕ мӕ разы лӕууы тренер. Мӕ йӕ ныхӕстӕн абон онг дӕр бахъуыды кодтон. Мӕ журы афтӕ тынг диссаг дам мӕм кӕсы ацы Марина дам мӕнӕн у ӕртыккаг ирон чызг, кӕсы дам ӕз тренировкӕ кӕнын, мӕ размӕ ноджы кӕддӕртӕ уыдис мӕнӕй хистӕртӕ дӕр. Мӕ дам Марина у ӕртыккаг ирон чызг, мӕ дам ӕй адонмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон сынацау трудоспособная, дисциплинированная, ответственная. Дыууӕ мӕй дам мӕм кӕсын, мӕ дам иу тренировкӕ дӕр уый мӕнӕ хафтӕ поверхностно нӕ ауагъта. Мӕ дам мын мӕ совесть нӕ позволят кӕны, цӕмӕй дам ӕй ма равзарон. Мӕ хафтӕ бахаудтӕн Гуырдзыстоны командӕмӕ, ма ссыдыстӕм Спартакиада народовмӕ. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, запасы бадтӕн в основном. Худӕг ӕви уымӕ соревнованитӕ уыди 15 командӕмӕ Москвамӕ Ленинград та хицӕнӕй. 17 командӕ уыдысты. Мӕ сӕ параметртӕ стендыл уыдысты. Мӕ ӕз парусту уыдтӕн снизу. Вторая по счету. Вы можете себе представить, что хуызӕн высокорослый адӕм уыдысты. Фӕлӕ мӕ кӕддӕрты рохтой хъостмӕ, сымӕ мӕ мбӕлды иусы хъост мӕхи взӕр нӕ фенын кодтон. Фӕлӕ афтӕ росыдис, мӕ фӕсайдтой. Любой уӕлдӕр ахуыргӕнӕн вуз. Фӕлӕ ӕз ӕрмӕстдӕр мӕхи уыдтон медицинӕйы ӕмӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ӕз ӕй зыдтон уыджынӕн дохтыр. Кӕцыдӕр интервьюты ды банысан кодтай, уымӕ, дам, разы, дам, ӕй бамбӕрстон, хъуамӕ, дам, дохтыры цонмӕ, дам, мӕ мад арӕх рынчын кодта. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, дам, фӕлӕ цӕрын ын кӕй нӕ бантыстис, уый уӕззау хабар у. Афтӕ уыдис. Ӕмӕ мӕ мад мӕнӕ куыд загътат, йӕ зӕрдӕ йӕ рынчын уыдис, мӕ гыццылтӕ уыдыстӕм. Мӕ уын афтӕ йӕ риумӕ кастыстӕм, ме ускъури куы рбацыд, уӕд-иу ын афтӕ иу точкӕмӕ кастӕн. Ме хӕм йӕ пульсат куы рлӕууыд, уӕд-иу йӕ бамбӕрстон, йӕ приступ ын кӕй систой, уый. Ме афтӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕхицӕн снывонд кодтон, афтӕ нӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уон дохтыр, цӕмӕй мӕ мадӕн ӕххуыс кӕнон. Марина, дӕ мадыл ахӕм уӕззау хабарыл куы сӕмбӕлд уӕ хӕдзарыл, уӕд ды ахуыр кодтай? Ой, Сыбыр ахуыр кодтон ӕз, Красноярскы государственный медицинский институт ахуыр кодтон. Мӕ сӕвзӕр хъуыддаг куы рцыди, уӕд мӕ гӕсгӕ кӕмдӕриддӕр ирон адӕм уыдысты, кӕмфӕнды дӕр иуылдӕр ӕмхуызон богъ кодтой мӕ иуылдӕр сӕ зӕрдӕтӕ рыстысты мӕ сӕ иуыз дӕр уыдтӕн. Фӕлӕ мӕ мад уым кӕй бахаудта, ӕз уый нӕ зыдтон. Мӕнӕ Заира. Маринаимӕ иумӕ ахуыр кодтам Красноярскы. Мӕ тынг адджын уыдыстӕм, кӕрӕдзимӕ иу хозӕготы ссыдыстӕм. Мӕ мӕ ӕусы бон не мбал чызг ӕрсыди, Красноярскмӕ заочно ахуыр кодта. Мӕнӕ Мозӕготы бацыди. Марина дӕр уым, йе мбал дӕр иу дӕр ӕмбырд стӕм иумӕ. Мӕ суры бады, мӕ ныхмӕ бады Марина. Мӕ стӕ Письмо мӕм ныффыста мӕ хо. Мӕ систон письмо мӕ фӕрсын, мӕ разы бады Марина, мӕ фӕрсын мӕ. Ӕмӕ фыссы Марина дӕр, дам, куы нӕ рсыди ӕмӕ дыл, дам, ахӕм хабар. Ме нӕ бамбӕрстон, нымӕ нӕуӕгӕй та йӕ бафарстон, мӕ стӕрхуызон афтӕ ныссалдтӕн, мӕ бон журын дӕр нал уыди. Мӕ бон йӕ сӕстытӕм бакӕсын дӕр мӕ бон нӕ уыди. Мӕ фӕхатыдис дӕр, мӕ мын стӕй афтӕ. Куы дам фӕуай дӕ писмо фарст, уӕд ма дам мӕнӕ риз дӕр дам йӕ фӕрсун. Кӕрӕдзийӕн ёвӕрдтон. Афтӕ стыхстӕн, женишол зыдтон, мӕ сӕрӕзӕн фӕуын, мӕ чыгӕн мӕ сӕсгомыл фӕзындис хабар. Фӕлӕ стӕй хорз уыди мӕ нал айста писмо, фӕлӕ сыстади мӕ ацыди. Мӕ куы ацыдиттӕ мӕ, уӕд иу куыд уыди мӕ ахӕм куыд фӕкодтон мӕ, уалынмӕ кӕсын мӕ рудзынг ӕрбахоста, цыдӕр ӕй ферох и. Мӕ рудзынг ӕрбахоста мӕ баз, мӕ сӕстытӕ сӕрфгӕйӕ мӕ цы дам кӕныс, Заирӕ, цы хабар дам уыдзӕн ницы, мӕнӕ просто мӕ зӕрдӕ сӕлдӕр сынгӕг и. Нӕ йын схъӕр кодтам. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ загътой йӕ фыды, нӕ бафӕндыди. Уый фӕстӕ уже куыд мын разырдтой, уый тыххӕй мын нӕ загъта, мӕ хъуыды кӕнут рӕстӕг уыдис. Уыцы гуырдзиаг удхортӕ ситӕ кодтой Ирыстон адӕмӕн. Мӕ мӕ фыд фӕтарсти, мӕ тӕвдӕй куы рцӕуын, мӕ сӕ къухы куы бахауын, мӕ ме мбӕлттӕ мын дзырдтой, афтӕ дам росу-босу кодтон, мӕ сын лӕгъстӕ кодтон, мачи не зӕгъӕд, мачи не зӕгъӕд. Мӕ ардӕм ӕрхаудтӕн афӕзбонмӕ нӕ, фӕлӕ дуйсӕзӕн бонмӕ ӕрсыдтӕн каникулты. Мӕ уьщы хабар ам афтӕ ӕрыййӕфтон. Уый уыди цыппӕрӕм курс куыд фӕуд кодтон, афтӕ. Мӕ диссаг уый у мӕ фыны федтон. Мӕнӕ сом куыд ратӕхон, сомы, афтӕ ӕз ссардтӕн ирон чызгимӕ. Мӕ ус фалӕрдыгон чызг. Мӕ ӕз базонгӕ кодтон мӕнӕ къуыдайраг чызджытимӕ, лӕппутимӕ ӕз базонгӕ кодтон мӕ фӕкӕсмӕ та чызг рӕгмӕ ӕрбацыди, рӕгмӕ ӕрбацыди, кӕм дӕ, кӕм дӕ, афтӕ мӕнӕ Заирӕ мӕнӕ мӕ мӕхимидӕг хъыг кодтон. Ӕз ын хойӕ ӕз базонгӕ кодтон мӕ куыд у мӕнӕ мӕнӕй ссӕуы, фӕлӕ ницы дзырдтон. Адон та иу ӕрӕмбырд сты мӕ иу додой фӕкодтой мӕ иу стӕй сӕ хӕдзӕрттӕм ӕссыдысты. Хӕйсы гыццыл чызг чи у, мӕнӕ кӕй кой кӕны, иу гыццыл чызг ардыгӕй ӕрсыди. Мӕ газет ныххаста. Мӕ мӕ мады нывтӕ уыди, хӕйсы мӕгуырты нывтӕджы уыди, мӕ Заирӕмӕ мӕ мады джӕбӕх зыдта. Мӕ раз ницы фехъусын кодтой кустӕ, уӕд загътой, что ницы йын фехъусын кӕнджыстӕм махӕн дӕр. Мӕ мӕнӕ сом куыд ратӕхон, афтӕ ӕз ме мбалӕн, афтӕ ӕзӕн. Стӕрызы мӕ зӕрдӕйӕ бынаты нӕй. Ӕри-ма Бошӕммӕ телеграмма раттӕммӕ, иумӕ хызтыстӕммӕ, уый кӕрзын хӕссынмӕ бошыдис, ӕз та телеграмма дӕттынмӕ, цӕмӕй мыл минводы фембӕла мӕ мад. Мӕ иу бонӕй нохӕмид нын уыдис, мӕ афынӕй стӕм, афтӕ сахаты бӕрц-иу афынӕй стӕм мӕ. Куы рбашыд, бӕдасы чызг мӕнӕй цъус раздӕр ӕрбахызтис общежитимӕ, мӕ джузы уыди телеграмма. Мӕ райстам мӕ сӕ бафӕдзӕхстам, мастам зӕгъут сумдам тӕхгӕ кӕнӕм. Мӕ ирын фындом нишу, фӕлӕ мӕнӕ уынӕй журын фыны мӕнӕ угловую таксийыл рахызтӕн. Мӕ шинк кӕнын ӕртӕккӕ мӕ бинонты кӕй фенджынӕн, мӕ мӕ сумкъотӕ райстон таксийӕ, мӕ дыууӕ къух дӕр сумкъотӕ. Мӕ ӕрбаввахс кӕны хӕзурмӕ кӕсын, мӕ хӕзурӕй сӕуы уозол, мӕ йӕ кърисо иуырдӕм афтӕ ӕркъӕзис. Мӕ джохӕн уозол сӕуы, мӕ хъавгӕ-хъавгӕ босӕн мӕнӕ хӕзуры рос сыкӕрти хӕурдӕм. Мӕ саудорӕг устытӕ езаг, мӕ се хсӕн мӕ мады агурын. Мӕ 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 иу ус йӕхи ӕрбаввахс кодта, мӕ мӕ афтӕ хъӕбыс кодта, мӕ мӕ хъусы ӕрбазырдта мӕ чызг. Уӕвынгы дыууӕ усы куы фехстой, иуджы у дӕ мад. Мӕ ныццӕгъӕс кодтон, мӕ хӕумӕ райхъал дӕн. Мӕ куыд диссаг у, Красноярск кӕм и, мӕ мах кӕм стӕм, ницы нӕ зонын, мӕ мӕнӕ фыццаг хӕдзар кӕм ис угловой. Хӕундӕр Гасситы мӕгуыр сылгоймаг мӕ мадимӕ бахаудысты хӕусы хъуыддагӕн. Хӕуи мӕ, в общем... Мидбастдзинад вӕййын байдайы ввахс адӕмы хсӕн алы хатт дӕр ис, адӕймаг хаты, алы хатт дӕр ӕй хаты. Уый уӕззау хабар у, фӕлӕ дӕхӕдӕг 2000 азы куыд аивӕрзтӕ мӕлӕтӕй? Ирӕн ӕз лизынмӕ куы хъавыдаин, уӕд уыди приказ кӕйдӕриддӕр фӕнды ссӕуын йӕ сывӕллӕттимӕ, мачи, ма кӕсы хистӕр, ма препятствовать кӕнӕд йӕ кусджытӕн, уозмӕ ссӕуй. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕн мӕ хъуыды дӕр нӕ уыди. Мӕ гыццыл лӕппу, уӕд гыццыл уыдис мӕ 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 кусджыты фӕрсӕйвӕрсти мӕнӕн мӕ лӕппу ӕмӕ мӕ хъуыды нӕ уыди мӕ лӕппуйы ӕрвитын фалӕмӕ. Мӕ куысты уыдыстӕм ӕвдӕм августы райсом раджы мӕнӕ Заирӕимӕ как раз мӕ боноджы дыууӕ кусӕг. Чидӕр нӕм ӕрбазырдта йӕ компьютер, дам, давынмӕ хъавынч. Мӕ башыдыстӕм, хӕйсиу компьютер уыди мӕ куысты. Мӕ уый куыд халӕм, афтӕ мӕм мӕ кусӕг разырдта, афтӕ Марина Мухаровна, мӕнӕ дам нӕ уынгӕй машина ссӕуы, мӕ ма дам уӕ лӕппуйы арвитут, алыхатт дӕр дам йӕ кой кӕнын байдот, уынгы дам кӕй вӕййын байдау, уый. Мӕ афтӕ мӕ кусӕгы фӕрсы мӕ сывӕллоны асӕттӕ кодтон, мӕ ӕрвыстон Зӕджыхъӕумӕ. Уый уыдис ӕвдӕм август. Мӕ мӕнӕ Людмила мӕ Заирайы уыцы бон ӕрбакодтон хӕдзармӕ ӕмӕ Заирайӕн йӕ йӕ сӕрыхицау ополчение уыдис, мӕ иунӕгӕй уыди хӕдзары мӕ Людмилайӕн дӕр угловой хӕдзары сӕры иунӕгӕй уыдис мӕ цы ныззавта зын мах уӕддӕр президенты форсмӕ ссарӕм. Мӕ росӕут уӕддӕр куыддӕр мӕ ӕвдӕм бонӕй мӕнӕ мохмӕ ӕрбацыдыстӕм, ӕз ын ӕхсӕв мохмӕ уыд. Мӕ мӕрдӕбон рымысыдыстӕм, нолымӕ телевизоры куы разырдта хӕйусы лӕг Саакашвили куыд нӕ уарзы, куыд ницы уыджини, уӕд фӕкафыдыстӕм, фӕцин кодтам. Мӕ сын стил зофтӕ зын, мӕ фӕйнӕ хӕзурмӕ мосӕутӕ зын, дзӕбӕх бафынӕй кӕнӕм. Мӕ хафтӕ ӕвдӕмы, ыстӕмы, ирын суыдис, уый адӕм алчи йӕхиуыл бавзӕрста, фӕлӕ фарастам мӕ фсымӕртӕ, сӕ бинонтӕ, сӕ мӕдтӕ, сӕ фыдты рӕвдз кодтой, мул фӕлӕ мӕ сӕ аппарӕм исчердӕм, зоырдӕм. Мӕ дӕр семӕ бамбалдӕн. Мӕ куыддӕр уӕлӕ Зоры фӕндагы, Зормӕ базилӕны Тъбет фӕндагӕй хӕйсырон ӕртӕ машинӕйыл уыдыстӕм. Мӕ сӕ тӕккӕ зыхы бахаудыстӕм, раззӕгъгӕйӕ ме мбӕлттимӕ арӕх рымысын байдам уыцы рӕстӕг. Мӕ зӕгъын байдам ӕз хъуамӕ чиныг ныффыссон именно состояние человека сбавзӕрста хӕуи. Нӕмайӕ нӕ исыс дӕхимӕ уыцы хъуыддаг. Алцы дӕр, фӕлӕ уый хъуамӕ демӕ ма ссыдаид, уый гӕнӕн нӕй мӕ демӕ ахӕм цыдӕр ссыди. Мӕ цард афтӕ фӕуа. Сте паника, сте уже куыд диссаг у уыцы ран дӕр, кӕм стӕм, уый не мбӕрстам, мӕ талынг уыди. Мӕ машина ахӕм скоростыл тахти, мӕ фӕстейӕ бадтӕн. Ме фсымӕры сбадын кодтон, мӕ двоюродный фсымӕры сбадын кодтон рулылмӕ. Шы моментыл схӕссыдтӕн ручникыл, шӕмӕйыл схӕссыдтӕн, абон дӕр ӕй не мбарын. Мӕ машина шы абырыди кӕрдӕгыл. Хӕусы тыххӕй сымбӕлдыстӕм трубаджы уыди оросительный труба. Хӕуи дӕр фӕкъӕс кодтам. Уый размӕ ме агуырдтон исты трубамӕ, не ссардтон, ӕвӕццӕгӕн сӕ скъахгӕ скодтой улисы. Мӕ адон агӕпп кодтой йӕ бинойнагимӕ агӕпп кодтой иуырдӕм ме фсымӕрмӕ. Ӕз та фӕстейӕ нӕ бадтӕн, ӕз та разӕй ма иу гыццыл лӕппу бадти, хам нӕуӕг ӕрсӕрӕг уыдис, мӕ уый дӕр йӕхи махимӕ бамбал кодта. Мӕ хӕусы лӕппуимӕ этот 9 августӕй 10 августмӕ Хафтӕ гыццыл къанауы уыди, хӕуым уыдыстӕм мӕ иу момент розӕггӕзын, куы сыстон, уӕд дзы сылгоймаг фенджысты мӕ дзы мын фӕтӕригъӕд кӕнджысты, фӕлӕ афтӕ ӕхстой, афтӕ, афтӕ бынио ӕхстой. Ӕз уый нӕма нӕ зыдтон, что хӕусы бынаты саз мӕгуыр фесӕфти, бабын сты, уый уый фӕстӕ федтон, уый фӕстӕ куы рсыдтӕн, уӕд саз сыгъд машинаджы уыди, шол диссагджы уыди. Мӕ ӕхсӕвы бирӕ хъуыстам, бирӕ хъӕртӕджы уыдис, бирӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ. Ирын цӕуынгӕ нӕ кодтам, фӕлӕ уже машинӕйы хъӕлӕба куы схъуыстам, уӕд та йӕ зыдтам, ӕртӕккӕ суджинисмӕ куыд. Адӕймаг ахӕм уавӕры куы бахауа, цы хъуамӕ ӕнкъара? Ӕз уын ӕй зӕгъджынӕн ахъуыды кодтон, фыццагдӕр мӕ сывӕллӕттӕ сты мӕ хоты къухы, мӕ сын нӕ тарстӕн. Стӕй мӕнӕ кинотӕ куыд вӕййын мӕ сӕрдыл ахъуыды кодтон, мӕ мын иу минутмӕ мӕ сӕрд фӕси. Стӕй мӕ, мӕ, мӕ хъуыды равзар-бавзар кодтон мӕ хӕстӕджыты, мӕ фыдмӕ чи базурджын ис. Кӕмӕ розынджын ис, уый тыхмӕ мӕ фыдӕн чи ӕмӕ бамбӕрстон, что мын ардыгӕй зӕйвӕрсӕн нал ис. Сӕ хъӕлӕба дӕр сын хъуыстон, машинӕйы моторы хъӕлӕба дӕр хъуыстон, сӕ нӕмттӕ дӕр хъуыстон, фӕлӕ дӕ сӕрыл уӕлӕмӕ нӕ хӕссыдтӕ. Стӕй уже афтӕ дӕхи рсӕттӕ кодтай мӕлӕтмӕ. Мӕнӕ зӕгъджынӕн фӕндыдис мӕ мӕ фӕстаг минуттӕ зын сордӕй исто хӕссун. Мӕ мӕ сӕр зӕххыл рывӕрдтон. Мӕ райдыдтон тынг арф улӕфын. Мӕ диссаг, хӕусы рӕстӕг мӕм зӕхх зонут тӕф мыл кодта. Мӕнӕ идеал куы и торт идеал. Зын сӕ диссаг зын нӕ зӕхх идеалы тӕф куыд кӕны. Стӕй рӕстӕг рацыди. Мӕ райдыдтон мӕхимидӕг райдыдтон нӕ уыдтӕн розы уыцы хъуыддагыл. Мӕ райдыдтон Хуыцауимӕ спор кӕнын. Мӕнӕ афтӕ зын Хуыцау, ды раст нӕ дӕ. Иу бинонтӕй, иу фӕндагыл Гуырдзыйы хиуӕд уышы 92-имӕ мӕнӕ хирын, хъуымӕ нӕ бинонтӕ ыскъуыйой, разы нӕ дӕн демӕ, ды раст нӕ. Хӕуи жырдтон мӕ жырдтон ызын, мӕ гыццыл хъӕбулты схъомыл кодтаин, саз хорзинад сарызтаин, ӕрмӕстдӕр жырдтон ӕви саз сарызтаин, саз сарызтаин. Шы сарызтон мӕхӕдӕг дӕр нӕ йӕ конкретизировать кодтон, фӕлӕ Хуыцау ӕвӕццӕгӕн загъта, Хӕримосы чызгы фервӕзын кӕнун, сымыхъумӕ фенын кӕн, охӕмӕй. Ӕнӕхъуаджы дӕ нӕ бавӕрдта Хуыцау, зӕй зӕгъдзӕн цӕмӕн. Адӕймаг зӕхмӕ куы рцӕуы, чызджытӕ уӕд алы хатт дӕр цыдӕр хӕслӕвӕрдимӕ цӕуы. Миссия. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ республикӕмӕ дӕр куы рбацыдис ковид, уӕд сын ды куы нӕ уыдаис, Марина, уӕд нӕ адӕмӕй бирӕ фесӕфтаид. Мӕ уымӕн гыццыл нысаниуӕг нӕй. Мӕ ӕз не мбарын, сылгоймаг йӕхимӕ уыйбӕрц хӕс куыд хъуамӕ райса йе уӕхсчытӕм. Уыцы рӕстӕджы скуыстон паддзахадон радиойы ног хабӕрттыл. Мӕ Маринӕйы информацимӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕнӕ уӕлӕрвтӕй Хуыцау куыд ӕрдзура, цы радзурдзӕнис, с надеждой, уырыссагау зӕгъон, цы, цы ныззӕгъдзӕнис, ууыл стыр адӕмӕн стыр ныфс дӕттой. Куыд дын бантыстис, афтӕ мӕнӕ фӕндӕгтӕ дӕр куы рыхгӕдтой уыцы момент дӕр, стӕй куы йӕ абарӕм, уӕд адӕмыл ӕндӕр бӕстӕты цавӕр стыр ицыл ӕрцыдис масштабы, уӕд махмӕ уый афтӕ нӕ уыдис. Мӕ уый уыдис Марина Мухаровнайы заслуга. Сабина, Ирен Марина Мухаровна кӕм кусы, уым иунӕгӕй нӕ кусы. Ӕрдӕбон мӕ хай фӕндыди зӕгъын, мӕ, мӕ медицинский институт куы фӕдӕн, уӕд ӕрсыдтӕн, мӕ нӕма райдыдтон кусын иу состӕр рӕстӕгы фӕстӕ. Больницӕ иу цъусчок куыстон. Стӕй райдыдтон кусын терапевтӕй роддоммӕ. Мӕ мын тынг дзӕбӕх коллектив уыди, тынг сӕ уарзтон. Ихуыд мӕм ӕрбацыдысты, уже мӕнӕ нӕ куысты куы райдыдтон кусын. Мӕ сын афтӕ хъыг уыди, уыдонӕй уӕлдай ма ноджы кӕйдӕр дӕр уарзын. Ревновать мӕ кодтой, мӕ ихуыд сагӕй дӕр ма дам искӕй уарзыс махӕй дарддӕр. Фӕлӕ 2006 азы райдыдтон кусын мӕнӕ комитеты. Мӕнӕрдӕбон миссияйы куы ракодтай, махыл бирӕ фӕбадын байдам, мӕ фӕхъуыды кӕнын байдам. Ковид райдыдта 19 азы кӕроны. Долӕ Китайӕ райдыдта, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй. Мӕ февралы 20 азы тынг фӕрынчын дӕн ӕз. Мӕ хӕзормӕ домдтон мӕ кусджытӕй документтӕ, куы иу документ райстон, куы мӕ разӕгъгӕ ӕз уырысӕрдыгӕй нӕ тарстӕн. Фӕлӕ йӕ ӕз ӕмбӕрстон, вирус ахӕм у, мӕ тагъд рӕстӕджы ӕрбахӕццӕ уыдзӕнис нӕ къӕсӕрмӕ. Фӕлӕ сыхуызӕн коварный у, мӕ сыхуызӕн ма стыр хӕсджын уи, нӕма ничи ӕмбӕрста, уый хофтӕ уыдис. Фӕлӕ мӕ сыдӕр хуызонмӕ мидӕмӕ тынг бахызтис, нӕ мӕ ӕз тарстӕн, мӕнӕ Гуырдзыстонӕй нӕм ма ӕрбацӕуа. Мӕ райдыдтон нӕма мӕнӕ уырысы документтӕ ахуыр сӕ кодтон, иу кодтон мӕ иу дӕр нынджы махӕн нӕ подходит кодта, афтӕ зӕгъджынӕн. Мӕ мӕхицӕн афтӕ нынныв кодтон, мӕ мӕхицӕн загътон афтӕ. Ацы хъуыддаг мах хъуамӕ Минздравы уӕзыл ма руадзӕм. Фӕлтау мах нӕхимӕ райсӕм уыцы хӕс, мӕ нӕ бон чи у, уый комитетыл уыцы уӕз ӕрцӕуа. Ацы хъуыддаг дӕ дӕ кусджытӕ дӕр тынг бамбӕрстой? Тынг. Ӕз ӕй зӕгъджынӕн афтӕ мӕ мартъы райдайӕнӕй ӕз уже мӕ кусджыты ӕрвыстон махӕн ПЦР лабораторияйы. Мӕ уӕдӕй ӕвӕццӕгӕн нӕ хъуыды кӕнджыстут, фӕлӕ уӕд уыцы анализтӕ уырысы дӕр алы ран нӕ рыстой. Фӕлӕ махӕн нӕ лаборатория цъус бындӕр уровенӕй, чем мӕнӕ кӕм саразынч, уыцы лаборатория сты первый, второй класс опасности, махӕн та третий, четвертый класс опасности. Мӕ ӕз тарстӕн, ӕз мӕ чызджытӕн куы зӕгъон, мах дӕр сӕ райдайӕм аразын, уӕд мын куы соткос кӕной. Сӕ ныфс куы нӕ бахӕссой. Сӕ ныфс куы нӕ бахӕссой ӕмӕ мӕ иуылдӕр адӕм стӕм, мӕ тас алкӕй мидӕг дӕр и. Мӕ куы соткос кодтаиккой, уӕд сын мӕ бон ницы уыдаид, ӕмӕ раст уыдаиккой. Мӕ сӕм фӕзырдтон. Мӕ куыддӕр мӕ зых бакодтон, мӕ сынӕй дардыл райдыдтон журын, что мах йеддӕмӕ никӕмӕн ис, мӕ мах уӕддӕр хицӕн бӕстӕ стӕм, мӕ махӕн искӕй указ-указ нӕу, мӕ махӕй куыд рахӕссӕм афтӕ Джени, мӕнӕ ма мӕ ныхас нӕ фӕдӕн. Афтӕмӕй мӕ чызджытӕ иууылдӕр в один голос Марина Мухаровна, мы готовы, как вы нам скажете. Мӕ азырдтон мӕ уырыссаг коллегатӕм, азырдтон, знавтавтӕ махсӕттӕ стӕм гъӕдон аразынмӕ. Мӕ разӕгъгӕ гыццыл худгӕ дӕр фӕкодтой. Мадам тӕрсуд, мӕ стевӕччыгӕн ахъуыды кодтой, мӕнӕн разырдтой, ма афтӕ разы стӕм, ӕрсӕутмӕ сахуыр кӕнӕм. Мӕ сӕ мӕ мӕ чызджы тарвыстон. Уӕд уыдӕттӕ уже интернеты дӕр сты, интервью дӕр радтон, мӕ чызджы ахуыр кӕнынмӕ ацыдысты, мӕ ма уыдоны йӕ ӕрхуыдтон семӕ сӕ ахуыргӕнӕгы, цӕмӕй нын хом бынаты феной, куыд цӕттӕ у нӕ лаборатория. Мӕ тынг довольный уыди, дис дӕр ма фӕкодта, что нын ахӕм лабораторияйы. Мӕ кӕд хъуыды кӕнут, йӕ райдайӕнӕй мах райдыдтам студенттӕй. Уӕд нӕма красный зонот афтӕ нӕ уыди. Фӕлӕ ӕз уже мӕнӕ фыццаг фӕзынди Гуырдзыстоны. Мӕ фыццаг куы уыди, фыццаг рынчын куы фӕзынди Гуырдзыстоны, уӕд ӕз уже фӕзырдтон совбезмӕ, цы загътон. Мӕ цалынмӕ иу хъуыддаг уыди, уӕдмӕ алкӕсы ведомствоимӕ, алкӕсы хайадчы чи райста, уым хурмӕ мах службӕ нӕ уыди, уым бирӕ службӕты архайдтой. Мӕджы алкӕимӕ дӕр бакуыстон хицӕнӕй. Алкӕимӕ дӕр хицӕн схема, куыд уыджини. Проработали все алгоритмы действий. Мӕ уым куы уа, уӕд куыд хъуамӕ бакусӕм. Мӕ мӕ нашырдыгӕй куы рчахсӕм, исы ковидӕт та куыд хъуамӕ уа. Мӕ хафтӕ нӕ республикӕ алкӕцы районӕн йӕхи системӕ уыди. Мӕ ацы хъуыддаг куы рцыди фыццаг Гуырдзыстоны фыццаг случай, уӕд мах уже уыдыстӕм сӕттӕ. Мӕ нӕ президент фӕхуыдта. Мӕ Ирын интернеты дӕр куы фенат уьшы видеотӕ, уӕд мӕ разы уыдис иу стъупка документтӕ. Мӕ куыд журын, афтӕ сӕ дӕттын президентмӕ, уже сӕттӕ уыдыстӕм. Нӕ къухтӕ ӕрфыстам, согласовали, мӕ райдыдта куыст. Алчидӕр джы йӕхи хайад райста, ирын мӕнӕ сымах журут Марина, фӕлӕ Марина дӕр иунӕгӕй ницы нӕ сарӕзтаид, иуыл иумӕ афтӕ куы нӕ бакуыстаиккам, уӕд. Марина Мухаровнаимӕ мах иумӕ кусӕм. Мӕнӕ 2006 годӕй-мӕ. Мын куы нӕ дойт иумӕ бакодта куыстмӕ. Мӕ дӕр ӕммӕстӕм иумӕ уже ссӕжозы. Фӕлӕ хӕс рӕстӕг куы рымысӕм, тынг уӕззау рӕстӕг уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ Мухаровнамӕ, Марина Мухаровнамӕ йӕ миниуджытӕ разынди. Се ппӕты сӕйрагдӕр мӕ хуыздӕр миниуджытӕ сис, уыдонӕй хӕст у, куыд къухдариуӕггӕнӕг нӕ, фӕлӕ куыд адӕймаг дӕр, алы хуызы дӕр мӕ нӕ чызджытӕ дӕр йӕ фарсмӕ балӕууыдысты. Иууылдӕр. Иу адӕймаг дӕр афтӕ нӕ загъта, мӕ мӕнмӕ нӕ хауы кӕнаг. Мӕ йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг йӕ хуыздӕр разурджени, куыд нӕ чызджытӕ стӕвзӕрстой, уӕлӕ Рукъ-ӕрсӕвӕны ам лӕууыдысты иу гостиница Аланы фыдӕбӕттӕ фӕкодтой, тынг, тынг бирӕ фӕфыдӕбон кодтой нӕ чызджытӕ. Ой, тыхджын дзы. Алчи дын дӕ фыдӕбон ӕмӕ дӕ ахаст нӕ бамбардзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ницы аргъ кӕнджени, мӕ бирӕ уыди ахӕм шоутӕ, фӕлӕ уӕддӕр Марина Мухаровнамӕ ахӕм диссаг миниуӕг ис мӕ адӕймагимӕ куы ныхас кӕна, уӕд ус адӕймаг афтӕ бамбары мӕ шасмӕ шас хатт уыди ахӕм ахӕм шоутӕ мӕ куы ӕрбацыдысты, чидӕртӕ-иу куы ӕрбацыдысты, ӕд-иу куы рахызтысты Мухаровнайы кабинетӕй, уӕд-иу зыдтон, дам, куыд диссаджы адӕймаг у, мах дам ӕй бынтондӕр фӕзылын кодтам. Уыдис, уыди хъуамӕ уый зӕгъай, мӕнмӕ ӕрбахызтысты. Разы дӕн ацы ныхӕстыл. Алӕвӕрдмӕ куы цыдтӕн, мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд тынг бирӕ хъарм ныхӕстӕ фехъуыстон Марина Мухаровнайы тыххӕй, тынг бирӕ. Нӕуи дӕр ӕй рагӕй зонын мӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ куы цӕттӕ кодтон, мӕ кӕй цуры загътон, кӕмӕ цӕуын, уӕд тынг бирӕ хъарм ныхӕстӕ райстон. Мӕ уый аргъ у. Уый аргъ у. Мӕн ӕрдӕбон коллективы тыххӕй куы дзырдтам, нӕ ӕз мӕхи нӕ уынын ӕндӕр коллективы. Уый ахӕм коллектив у, мӕнӕ дыууын азы мидӕг уисы адӕмы, уой дзӕбӕх адӕм дӕр ӕрбаййӕфтон, фӕлӕ абоны ион кӕимӕ кусын, иугай сӕ фембырд кодтон. Кӕмдӕр-иу кӕйдӕр куы ссардтон, уӕд та-иу мӕхимӕ расайдтон. Кӕмдӕр, ну, кӕмдӕр хъарм ныхасӕй, кӕмдӕр лӕгдзинадӕй, кӕмдӕр, ну, тынг ахӕм дзӕбӕх коллектив ӕрӕмбырд кодтон, ахӕм мӕ сӕ мӕ бинонтӕй сӕ нӕ хицӕн кӕнын. Иу джы у иннӕмӕй хуыздӕр. Мӕнӕ куыд зӕгъмонч, мӕхицӕй ссӕдз хатты хуыздӕр чызджытӕ мӕ мӕм лӕппутӕ кусынч. Мӕ мӕнӕ куыд зӕгъмонч, куыд иу организм, афтӕ стӕм. Мӕ именно мӕнӕ ковиды рӕстӕджы йӕ федтон, мӕнӕ куыд солдаттӕ афтӕ сты. Приказ иу радтон, мӕ йӕ обсуждать кодтой. Фӕлӕ куыд адӕймаг, афтӕ-иу тарстӕн ӕмӕ адӕмы стиуылдӕр. Фӕллайын зонч, уыдис-иу афтӕмӕй кӕугӕ дӕр кодтой. Иу бон ныррад улӕфты бон, иу бон ныррад улӕфты бон. Мӕ-иу сподтӕм-иу мӕ заместитель, уӕд мӕнӕ Гаглойты Анна. Мӕ-иу сподтӕм-иу дис кодтон ӕмӕ уӕддӕр мӕхимидӕг спортсмены мӕ качествотӕ мӕ бирӕ ис. Мӕ ӕз фӕллад шыуин ӕз зонын, куы йӕ зонон, нӕуи дӕр мӕнӕй бирӕ кӕнгӕ у, уӕд фӕллад ӕз нӕ зонын. Мӕ споттӕм мӕ дис кодтон, ӕз не мбарын, не мбарын, где второе дыхание, где второе дыхание. Мӕ мын йӕхӕдӕг дӕр афтӕ, Хума Марина Мухарова, не все же спортсмены. Фӕлӕ мӕ тренер чи у, уый дзырдта афтӕ, нет слова не могу, есть слово не хочу. Мӕ куы зонай, адӕм дӕумӕ кӕсын, чи сӕ сӕ ситуаци дӕуӕй зависит кӕны, уӕд хъуамӕ ма фӕллайай. Уидте ма мӕ фӕнды зӕгъын, чидӕртӕ дӕм боргӕ дӕр нӕ кодтой, чъизижинад дӕр чи бирӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи дӕ оскорблёт кӕны, чи дӕм боргӕ нӕ кӕны. Фӕлӕ мӕн ӕрдӕбон куы зырдтон, Зоры фӕндагы мӕ гуыбыны цъарыл куы хуыссыдтӕн, мӕ хуыссан куы зырдтон, уыйбӕрц саразин, уыйбӕрц саразин. Мӕ цал хатт-иу мӕнӕ ахӕм агрессияимӕ фембӕлдтӕн, нӕ сӕм хъыг кодтон, нӕ мӕ бонджини, нӕ сӕм хъыг кодтон. Просто мӕхицӕн снывонд кодтон афтӕ, ӕз дӕн хистӕр, уыдонӕй не мбарынц Марина, ды йӕ хон барыс, уыдон дӕм мӕсты кӕнынц, фӕлӕ худын барыс. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, хевӕд нӕ мӕ хистӕртӕ, нӕ президент дӕр тынг поддержкӕмӕ кодтой. Авд мӕй уыдыстӕм ӕхгӕд, авд мӕймӕ. Авд мӕйы мидӕг Гуырдзыстоны уӕртӕ Цӕгат Ирыстоны не фсымӕртӕ состӕ джомортысты, состӕ. Алкӕмӕн дӕр хиуӕттӕ ис, алчидӕр йӕхиуыл банкъардта нӕ. Мӕ ахъуыды ма кӕнут, уыцы авд мӕйы мидӕг параллельно Гуырдзыстоны мӕ Зӕджыхъӕуы куыд ссыди уӕлӕмӕ низы, хам дӕр уыцы рӕстӕг хуызон куы уыдаиккой, уӕд нын нӕ рынчынты чи истаид, сӕхӕдӕг уартӕ сӕ сӕрынгӕджы уыди. Мӕ 15 сентябры 20 азы куы бакодтой фӕндаг, уый дӕр зонӕм, куыд баконд ис уыцы фӕндаг, уӕд махӕй уже зыдтам, хафтӕ кӕй уыджынис, уый ӕмӕ Из ребят пограничник-то по форсту на 15-16 число границу пересекли 13 тысяч человек. Хсӕзордигӕй, авто урдигӕй ӕршыдысты мӕ уыдоны хсӕн даже дӕсодимон куорынчыны, уӕддӕр у вирус, мӕ тагъд апырхи. И у нас была вот этот, у нас был взрывной вот такой рост. Мӕ уже фӕндаг куы бакодтой мӕ инфекция адӕммӕ куы рахызти, уӕд уым уже мӕнӕн ӕрмӕстдӕр мӕ бон уыди лабораторный анализ аразын, ӕндӕр ницы. Уый размӕ алкӕцы рынчын дӕр ӕз кодтон контроль, мӕнӕ красный зонаты чи уыдысты. Мӕ кӕд хъуыды кӕнут, нӕ зоры бонтӕ дӕр уынгты арӕзтам. Уартӕ нӕхъӕн уырыс, мӕ нӕхъӕн мир сагъды куы кодтой, уӕд мӕ хуя федтат иуылдӕр. Уартӕ развитый медицина кӕм уыд, уыдон дӕр нӕ свыдерживать кодтой. Иу адӕймаг дӕр нӕ фӕрынчын ис ӕддейӕ хӕусы авдмӕ мидӕг. 92 рынчыны уыдысты мӕ сӕрчахстам красный зонаты. Красный зонаты. Мӕнӕ мӕ коллеготӕ куы рцыдысты, сӕ сӕрӕнбон бирӕ тынг нын баххуыс кодтой. Мӕнӕн иу бон дӕр нӕ уыди, цӕмӕй мын тест-системӕ ма уа. Фӕлӕ мӕнӕ мазук цӕмӕй сисай, мӕнӕ пробиркатӕ, уым бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы, уыдон сӕ ссарын уырысы дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ ходон уыдысты асы расходный материал уыдысты импортный. Мӕ кӕдӕй хъуыды кӕнут, алкӕцы бӕстӕ дӕр сыхгӕдтой сӕ границӕтӕ. Мӕ нал уыди. Ахӕм фидар удыгъӕд кӕмӕй рахастай? Ну, афтӕ зӕгъджынӕн мӕ костӕ нӕ уыдӕр. Косты бега, бега мӕ хонын байдауын. Бирӕтӕ ирӕн косты бега чи у, алчидӕр зоны. Фӕлӕ зӕгъджынӕн афтӕ, ну, хистӕр, хистӕр дӕн, зонынӕй мӕнӕ аразгӕ уыдис. Куы йӕ зоной, адӕмӕн сӕ се здоровье давай зависит кӕны, уӕд куыд? Уый уал-иу дыккаг та мӕм афтӕ кӕсы, мӕ спорты вот мӕ характер уый сран Йӕхи равдыста, уый дӕр равдыста. Спорт ӕмӕ хуызӕгӕн сыппӕрӕм къласы сбасыдтӕн фыццаг спорт, спортмӕ мӕ сами фӕстагмӕ найстой, мӕ мӕ къухтӕ никуы ауагътон. Мӕ мамӕ тренер дӕр зыдта. Уым дӕр къухдариуӕггӕнӕг уыди, капитан уыди. Адӕймагыл ӕвӕццӕгӕн йӕ гуырцӕй дӕр стӕй зынын байдайы, цы хуызӕн уыдзӕнис. Нӕ мӕнгӕй зынын байдайы, дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Еры мӕнӕ Людмилайӕн дӕр гыццыл ныхасы бар радтам ӕндӕра рынкъарди. Я Марину Мухаровну знаю очень много лет. Из своей жизни я не встречала человека лучше Машури Мельхемешуран. Она на такой уровень подняла работу, вот да. скажет Заира тоже. Так она сплотила коллективы, Цхинвалохан коллектив mm-hmm. Она лучшая как мама, как подруга, как соседка, как, я не знаю, как она идеальная. Ууӕндын мӕ зонын мӕхӕдӕг дӕр. Алы ныхасы бын дӕр дӕр мӕ къух фыссын. Ер мӕнӕ ПЦР лаборатория куы дӕр скодтай, куыд бафтыдтӕ къухы уый та? Мӕ ныртӕккӕ цалын истаразут уый фӕрцы? Сабина, ӕз мӕ ПЦР лаборатория зонут куыд хонын? Мӕ гыццыл хъӕбул. Мӕ джы тынг сӕрбӕрзонд дӕн. Ашы хъуыды мӕнмӕ фӕзынди восьмой нӕм дыууӕ хатт августы рцыди, уӕды сӕйраг санитарон дохтыр Геннадий Григорьевич Онищенко. Иу хатт, фыццаг хатт фембӕлдтӕн имӕ. 13 августы Зӕджыхъӕуы ӕз уырдыгӕй куы ныххаудтӕн, уырдӕм мӕ уьтардӕм ссыди, фӕлӕ мӕ нӕ ракодта йемӕ. Мӕ дыккаг хатт та мӕнӕ нын нӕ хӕдбардзинад уырыс куы банымадтой 26 августы, хивӕддӕр ӕрсыди. Мӕ афтӕ азылдыстӕм объектыл, мӕ инфекционный больницӕйы рахызтыстӕм. Иу уыди диссаг, хивӕд куыстон дыууӕ дӕр нӕ. Кӕйдӕр загъта, мӕхӕдӕг ахӕм фӕндагыл рацыдтӕн, мӕхи дӕр не мбӕрстон, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ инфекционный больницӕйы куы рахызтыстӕм, уӕд мӕнӕн ӕй нӕ загъта, фӕлӕ афтӕ куы вӕййын байдауы, мысли вслух. Мӕ рахызтыстӕм мӕ журы хом дам хъӕуы, хом дам ӕвзӕр нӕ уаид иу ПЦР лаборатория, уӕддӕр дам границӕмӕ ввахс у. Ме бахъуыды кодтон. Мӕ райдыдтон, уӕд нӕма интернет дӕр вӕхӕдӕг зонут, афтӕ нӕ уыдысты мӕ. Райдыдтон агурын хосы ПЦР шыумӕн. Куы бамбӕрстон йӕ плюстӕ, йӕ пайда сӕ мидӕги, махмӕ уӕды рӕстӕг уыди ӕрмӕстдӕр баклаборатория. Мӕ бактериологический лаборатория анализ ответ дӕтты цыппар бонмӕ. Ртӕ цыппар фондз бонмӕ. Стӕй ӕрмӕстдӕр уынын кӕны бактериатӕ. Фӕлӕ ма ховидтӕ низтӕ, вирустӕ дӕр ис. Ноджы ма бирӕ цыдӕртӕ ис. Мӕ ПЦР та уымӕй у хорз, мӕ боны сахат, цалдӕр сахатмӕ дӕтты ответ. Мӕ стӕй у высокоточный. Стӕй иу рӕстӕгы мидӕг гӕнӕн ис мӕ бактериатӕ дӕр фенын кӕна, вирустӕ дӕр фенын кӕна. Мӕ бирӕ-бирӕ низ, плюстӕ низ. Мӕ ӕз уыдӕттӕ куы бафарстон, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ пъланы мидӕг уже уыди, фӕлӕ уыдӕттӕ хъуамӕ хицауады раз куыддӕр рахӕссой сӕ, нӕ мӕ сын ӕй ноджы бамбарын кӕной, ноджы ма сӕ хъуамӕ субеждот кӕной. Ме зӕгъджынӕн афтӕ мӕ мамундӕн, мӕ адӕмы амондӕн иуӕндӕсӕм азы уӕд мӕнӕ уыдис нӕ Минфины хистӕр Ситник, Буровцев рӕстӕг уыди. Мӕ мӕ сразы мын сты. Мӕ куы балхӕдтон ПЦР лаборатория, хицауады лхӕд у ацы ПЦР лаборатория, уӕд кӕй ӕрвыстой ахуыр кӕнынмӕ, уый мын нӕ уыди. Нӕ мын уыдис мӕ мӕхӕдӕг ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Сахуыр кодтон ӕмӕ ноджы уым лекцотыл куы федтон, цы пайда хӕссы адӕмӕн, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, я загорелась. Ирын лаборатория ис, кусӕг дӕр ис, афтӕ зӕгъӕм, дзы цалынмӕ мын исчи зына, уӕдмӕ. Уӕдмӕ мын чызджытӕ фӕзынди, фӕлӕ сӕ нӕма ӕндӕр рӕтты сӕ уыдтон, ӕндӕр куыстыты сӕ, афтӕ сӕм кастӕн, следила за ними. Мӕ лаборатория хъуыди аразын ӕмӕ ХШПЦР у высокоточный, мӕн хъӕуы определенные условиятӕ. Мӕ мӕнӕн та уый фадат нӕ уыди. Мӕ райдыдтон, уӕд уже Цъибилов Леонид Харитоновичы рӕстӕг уыдис. Райдыдтон, мӕнӕ ирмӕ писмотӕ дӕр куы фенын байдон, ӕз хомӕ, хомӕ, куыд мӕ ныууагътой, куыд ахӕм писмотӕй фыстон ӕмӕ иуырдыгӕй дӕр-иу басыдтӕн, иннӕрдыгӕй дӕр. Уыйонг бакодтон мӕ бын Леонид Харитоновичы рӕстӕджы хсӕрахисӕн кодтой. Мӕ сарӕзтам нӕ ПЦР прямо Санпъины куыд фыст у, уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕр дуӕрттӕ пырх кодтам, кӕмдӕр рузгуытӕ кодтам, полностью первый этаж спеределка кодтам, именно дӕр закъонмӕ гӕсгӕ куыд хъуамӕ уа, афтӕ. Кӕнгӕ та йӕ бакодтам Анатолий Ильич Бибиловы рӕстӕджы нын уыди открытие. Это был 17-й год. Бакодтам ӕмӕ цъусгай-цъусгай райдыдтам нӕхӕдӕг архайын. Уӕдмӕ мын уже дыууӕ чызг фӕзындис. Нӕма мӕн абон сӕйрагдӕр дохтыр чи у Центр гигиены эпидемиологии Тумаева Залина Зелимовна. Стӕй ма ноджы иу чызг ссардтон, уый дӕр дохтыр уыди, никуы куыста, уый дӕр райстам нӕхимӕ, сахуыр ӕй кодтам. 19 азы. Мӕ нӕ фӕндыди 20 азы ӕрвитӕм ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ 19 азы афтӕ уӕддӕр дӕр тарстам ПЦР-ы тестытӕ тынг зынаргъ. Фӕлӕ цъусгай-цъусгай мӕнӕджы санитарный службӕмӕ сӕмбӕлы хӕйсанализтӕ нӕ фӕндыди цъусгай-цъусгай райдайӕм аразын. Мӕ афтӕ ковид куы рбалӕууыди нӕ къӕсӕрыл, уӕдӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, алцыдӕр ныууагътам, ӕрмӕстдӕр нӕ хъуыды уыдис мӕнӕ хосанализтӕ. Мӕ мӕнӕ куы рцыдысты Уырысӕй мӕ чызджытӕ уже ковид конкретно куы сахуыр сты, уӕд моймӕ ходын куыстой дыууӕйӕ. Мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кодтой адӕм, уӕд фарста сӕвӕрдта мӕ, мӕ кусӕг. Афтӕ дарддӕр куы хӕсса, уӕд абон дӕр удыгас адӕм Окей, зӕгъӕм, фӕллад. Мӕ рахастам уьш уынаффӕ хъоммӕ райдайӕм сӕттӕ кӕнын афтӕ походу райдыдтам сӕттӕ кӕнын нӕ чызджытӕй. Ветеринарный службӕйӕ дӕр иу чызгы ракодтам, мӕ сӕ райдыдтам ахуыр кӕнын. Мӕ афтӕ куыстам, афтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн швейцарский сахат дӕр афтӕ нӕ кусы. Иутӕ-иу басыдысты, сӕ куыст-иу бакодтой, рахызтысты, иннӕйы тъӕпыл иннӕтӕ бахызтысты. Афтӕ молча райдыдтам кусын, сӕмӕ-иу гыццыл улӕфгӕ дӕр бакӕной. Мӕ хузӕгъын, одӕттӕ уырыссӕгтӕн куы разырдтам нӕ коллеготӕн, уышы фильтр куыд сарӕзтам, уӕд ныл дис дӕр кодтой, ну, говорит, вы выстроили фильтр. Мӕджы иу рынчын дӕр красный зонӕ ӕддӕмӕ нӕ рахызтис. Банысан ма кӕнын фӕнды уый дӕр, ӕмӕ дӕуӕн канд дӕ кусджытимӕ нӕй хъарм ахастытӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы сӕйраг санитарон дохтыримӕ дӕр, Анна Поповаимӕ дӕр дын ис тынг ӕввахс ахастытӕ. Уый та дӕ къухы куыд бафтыдис? Мне очень повезло с моими коллегами. Намоле зӕгъджынӕн уӕртӕ Геннадий Григорьевич Онищенко ӕвӕлройдауджынӕн уи уохӕм диссаджы адӕймаг абонйонг дӕр мах фембӕлын байдам. Мӕнӕ февралы дӕр фембӕлдыстӕм конференцийы уыдтӕн Москвайы, мӕ тынг фӕцин кодтам кӕрӕдзийыл. Сӕмӕ йӕ зонад Геннадий Григорьевич, мӕнӕ ма Эдуард Джабиевич Кукойты куы уыди, уӕд ын схорзӕх кодтой орден почета. Он гражданин Южной Осетии, он прописан на улице Героев. Нӕ бонджини, фӕлӕ дзуры зонут куыд а вот у нас у Кударцев, чтобы вы вот у нас у вот афтӕ. Йӕхи къуыдайрӕгтыл ӕрфыста. Уый нын уыйбӕрц баххуыс кодта хӕсты фӕстӕ, уыйбӕрц. Мӕ абон кӕд ортӕ службӕйы цыдӕриддӕр уынут, я 80, я 70% у Геннадий Григорьевич Онищенкойы фӕрсы, афтӕ зӕгъӕм. Хӕсты фӕстӕ нӕм эпидемия кӕй нӕ уыди, хъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ рухс нӕ уыди, дон нӕ уыди, уышы тӕвд бонты просроченная продукция, уышы гуманитарный диссӕгтӕ, бирӕ цыдӕртӕ. Мӕнӕм кӕй не рцыдис, уышы взӕр хабӕрттӕ нӕм кӕй не рцыдысты, уый у благодаря санитарной службе России. Мах дӕр сын ӕххуыс кодтам, фӕлӕ адон ис хъуыддӕгтӕ уыдысты фых. Махмӕ рцыди сеуӕд 11 августӕй махмӕ рцыди ардӕм Ирыстонмӕ противочумный институт города Ставрополя, Роспотребнадзоры подведомство у. Ходон мӕнӕ кӕмдӕриддӕр чрезвычайный ситуациятӕ вӕйм байдау миры хӕрдӕм босӕнч фыццаг. Мӕ ардӕм ӕрцыдысты профессортӕ, мӕ махимӕ багуыбыр сты, мӕ ахӕм куыст кодтой, ахӕм куыст нӕ. Мӕ ардыгӕй райсоммӕ дӕр куы зрон, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕуыдзынӕн. Стӕй Онищенкойӕн йӕ рӕстӕг куы фӕци, уӕд сси сӕйраг санитарон дохтыр Анна Юрьевна Попова. Мӕ куыд зӕгъон, уый дӕр нын абоны онг ахӕм ӕххуыс кӕны. Мӕнӕ сымахимӕ куыд ныхас кӕнын, мӕнӕ сымахимӕ куыд бадын. Афтӕ ныхас кӕнӕм йемӕ. Тынг адджын адӕймаг у. Уыимӕ та фӕстаг хатт фембӕлдыстӕм июны началойы фарон Сочимӕ нӕ фӕхуыдта стыр международный конференцимӕ. Мӕ фыццаг айста мӕн личный приеммӕ. Акодтон мемӕ мӕ коллегӕй дӕр, мӕ замы дӕр акодтон мемӕ. Мӕ афтӕ ӕрбадтыстӕм, адӕймаг уӕддӕр хотӕхсын байдайа, хисӕттӕ кӕнын байдайа. Мӕ дӕ фӕрсы, Марина, цӕмӕй дӕм фӕкӕсон? Сӕуыл тӕхсут? Йӕ фыццаг ныхас вӕм байда хӕуи. Никуы хъуыды кӕнын, мӕ сфӕжурон, мӕ сразу трубка ма сисой. Нӕма мӕ ныхас нӕ фӕвӕм байдон, афтӕмӕй уже сӕттӕсты ӕрсӕуой. Мӕ нӕм ӕрсӕмбойдонч, алос дӕр нӕм ӕрсӕнч, мӕ нашы противочумный институт, сӕ куыст кӕнынч. Тынг бирӕ гуманитарон ӕххуыс дӕр нын бакодтой, ортӕ Онищенкойы райдаугӕйӕ, уый машинӕтӕ, уый мебель, уый оборудование лабораторное. Алкӕмӕн нын рымбырд кодтой ӕртӕ боны мызд. Нӕхъӕн Уырысы Роспотребнадзоры служащитӕ мӕ хӕйсыхсатӕй нын балхӕдтой, мӕнӕ сты ранымадтон хӕуи уидтиӕмонын по 30 тысяча каждый из нас алчидӕр нӕхицӕнӕй сыдизӕджы хъӕумӕ йӕ къух фыста, мӕ их сарӕзта. Мӕ уый зӕгъын, абоны онг дӕр нын сты тынг ӕввахс. Ставрополы нӕ коллеготӕ, ссӕрмӕ коллеготыл нӕ нымайын. Уыдон мӕнӕн сты сӕ хистӕртӕ, мӕнӕ Бутаев Таймураз Майрамович уыдис, уӕд уыди сӕйраг дохтыр Северный Осетияйӕн. Роспотребнадзор, территориальное управление. Абон та у Тыбылты Алан Германович. Куыд мӕнӕ мӕхи хистӕр ӕфсымӕртӕ, афтӕ стӕм. Ӕз сӕ нымайын мӕ хиуӕттыл, ме фсымӕртыл, мӕ хоты ахӕм отношенитӕ нын ис абоны онг нӕ коллегӕтимӕ. Мӕнӕ уагдоны санитарон дохтырты цухдзинад куы вӕййын байдайы, уӕд ӕй куыд баххӕст кӕнын байдайут, уый та? Уый та куыд баххӕст кӕнын байдам, сӕгӕйдӕр нын нӕ фаг кӕнынц дохтыртӕ. Уже нал журын мӕнӕн профильный та уый. Фӕлӕ уыцы куыст кӕнын хъӕуы. Ирӕн районты, районты мын нӕй уыцы специалисттӕ нӕй. Мӕ мӕ чызджытӕ, мӕ чызджытӕ кӕм уӕдӕ, уӕдӕ махӕн мӕнӕ нын кусӕг нӕй, уый тыххӕй нын ницы нӕ зайы. Ирӕн мӕнӕ центр гигиены кӕй загътон, уый 20 азы ковид рӕстӕджы. Ковид йӕхӕдӕг ссыдис, уый уже алчидӕр ӕмбары, нӕ? Мӕ мӕнӕм параллельно ссыдис реорганизаци. Комитетӕй сӕхицӕн кодтой, мӕ подведомство у, фӕлӕ уый то иу диссаг уыдис, хӕс хицӕндзинад, уый дӕр второй ковид то уый уыди. Фӕлӕ седыл стӕм, фӕтыхыл стӕм, срӕвзӕй кодтам. Фӕлӕ мӕнӕ комитеты мын нӕ фаг кӕны кусджытӕ, фӕлӕ нын кусӕг нӕй, уый, уый тыххӕй нын ницы нӕ ивӕрсы. Мӕ чызджытӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ, иууылдӕр. Ну, куыдӕй зӕгъон, ахӕм чызджытӕ мын сты, ахӕм, ахӕм мӕ, мӕ бон у мӕ дистанционно дӕр мӕ куыст кӕнун, мӕ сыл ууӕндын мӕхицӕй фылдӕр, ахӕм чызджытӕ сты. По совести они работают, очень работоспособные, ответственные, порядочные. Ну, куыдӕй зӕгъон, я их люблю. Куыд мӕ коллегӕтӕ дӕр нӕ, куыд мӕ кӕстӕртӕ, куыд мӕ хистӕртӕ. Мах афтӕ зӕгъын бойдам алыхатт дӕр. Нӕ куысты мидӕг афтӕ хъумӕ ӕмӕ нӕ куысты ӕддейӕ дӕр кӕрӕдзийӕн хъумӕ уӕм ӕххуыс. Мӕ сын афтӕ сты, кӕрӕдзийӕн тынг ӕххуыс кӕнынц. Алкӕцы хъуыддагы дӕр хорздзинад уа, ӕвзӕрдзинад у, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууынц, ахӕм коллектив мын ис. Уырны мӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын фехъусынӕй. Мӕ хойӕ дӕр ӕй фехъусын. Ерван мӕнӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ арӕхдӕр цы фарстаты фӕдыл ӕрбадзурын байдайынц, цы фылдӕр сӕ цы фарстатӕ цымыдис кӕны ӕмӕ тыхсын кӕны. Ирӕн мах нӕхӕдӕг хомсӕрӕм. Мӕ уынӕм бирӕ проблемӕтӕ дӕр фенын байдайӕм, нӕ, фӕлӕ фылдӕр сӕ фарстатӕ вӕййын байдайынц, сӕ бартӕ куы хӕлын байдайынц мӕнӕ магазинты хӕуи. Фӕлӕ хъыгагӕн мӕ арӕх не рбасӕм байдайынц. Ерын горӕт гыццыл у. Кӕрӕдзи ӕфсӕрмы кӕнынц, чидӕр зивӕг кӕны, кӕйдӕр нӕ уырны, ӕвӕццӕгӕн, кӕй йын баххуыс кӕндзыстӕм. Фӕлӕ йын ӕз зӕгъын, мӕнӕн ис управление по защите прав потребителей, уыдон ахӕм чызджытӕ сты. Мӕ мах заявление иу бонӕй фылдӕр нӕхимӕ нӕ ныууадзын байдам. Моментальный реакция вӕййын байда. Фӕлӕ нӕ сӕуынц адӕм. Гӕнӕн ис мӕ Иры мӕ номер мӕ телефонмӕ алчидӕр зоны мӕ фӕжурджын ис. Мӕ йӕ зӕрдӕбынӕй цыдӕртӕ журы, журы, мӕ йӕм байхъусын байдан, мӕн зӕгъын байдан, хъӕуы ӕрбассӕуын, хъӕуы заявление ныффыссын. Ну, адӕм, шал адӕймаг ис алыхуызон сты. Фӕлӕ не зӕгъджынӕн, махӕн барӕм, что адӕмимӕ хъӕуы кусын, никӕмӕ нӕ хъыг кӕнӕм. Азӕй азмӕ проблемӕтӕ сты иухуызон. Нӕ бон куыд у, статьятӕ фыссӕм, телевиденийы дӕр журӕм, адӕмимӕ дӕр ирын, кӕмдӕрты мбӕлӕм, байдауӕм, чидӕртӕм фарста дӕтты, алкӕмӕн дӕр ӕмбарын кӕнӕм, куыд хъӕуы. Абон закъонтӕ афтӕ сты, мӕ мӕнӕн мӕ бон нӕу мӕ закъон снарушат кӕнун. Ӕз сымах куы хъахъхъӕнон, мӕ ӕз закъонмӕ гӕсгӕ раст куы нӕ бакусон, уӕд уьш предприниматель судмӕ куы бахъаст кӕна, уӕд цыфӕнды раст куы нӕ уон ӕз, мӕнӕ чи бахъаст кодта, уыимӕ, уӕддӕр мах суд фембылдуджыстӕм. Мӕ сын хӕуи мбарын кӕнын, хъомӕн мӕ алы къахсӕф дӕр уа закъонмӕ гӕсгӕ раст, уый тыххӕй хъӕуы махмӕ ссӕуӕн. Марина, гьер дыууын азы кусыс ацы бынаты, сӕйраг санитарон дохтыры бынаты нӕ республикӕйы, ӕмӕ цы ма дӕ фӕндид ацы уагдонмӕ саразын, бахӕссын? Мӕнӕ сӕ тыхтӕ баххуыс кодтон, уымӕй хъуамӕ результат хуыздӕр уыдаид, афтӕ зӕгъджынӕн, фӕлӕ мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр загътам, командный куыст у мӕ куыст. Мӕ куыст дӕттийӕ, мӕнӕн мӕ куыст цы у, хъуамӕ ссарон проблемӕтӕ. Мӕ хъуамӕ кӕмӕй аразгӕ, уый хъуамӕ сараза. Уышы проблемӕтӕ мӕнӕ аразгӕ не сты, уыдон сты ведомствотӕ аразгӕ. Мӕхи се аразгӕ сывӕм, бойдо ууыл зырддӕр нӕй, уый арӕзт хъуымӕ ӕрцӕуа, кӕннод ӕз фынӕй дӕр нӕ фенджынӕн. Мӕ чызджытӕ зонын, чи сын у нас есть ахӕм уыд низ не хсӕн. Красная и зеленая лампочка. Шалынмӕ дӕриддӕр красный лампочка нӕхимидӕг нӕхицӕн уа мӕ зеленый не суза, уӕд мӕ уышы проблема нӕ хъуымӕ рисса. Аразинӕгтӕ нӕма бирӕ. Ӕз стыр внимание обращать кӕнын лабораториятӕн. Мӕнӕ йӕ зӕгъджынӕн асйас райдыдтам фыццаг хатт грипп аразын. Фарон дӕр райдыдтам аразын, кӕд мӕнӕ йӕ зыдтон, мӕнӕ джыбытӕй. Джыбытӕй бирӕ низтӕ хизы адӕммӕ. Мӕ уыдон дӕр мах ӕндӕр аз райдыдтам аразын. Мӕнӕ тяжелые металлы. Хӕви дӕр никуы арӕзтой Ирыстоны, мах уыдон дӕр аразӕм. Мӕнӕ вирусология, доны паразитология, хӕвидӕттӕ мӕнӕ фӕстаг азты мидӕг сӕ фылдӕрӕй-фылдӕр сӕ аразӕм. Нӕуӕгмӕ нӕуӕг методтӕ ахуыр кӕнӕм, мӕ сӕ цӕмӕй пайда кӕнӕм нӕ куысты мидӕг. Афтӕ клинический исследованитӕ дӕр нӕ бон у аразын. Фыццаг хатт дын ӕй куы фехъусын кодтой, мӕнӕ уыцы минуттӕ райгуырдис дын внук. Мидӕгӕй цы банкъардтай? Зӕгъгӕ, мӕнӕ мыл сыма тӕфтун бакалдтой, афтӕ мын воздух мын нӕ фӕкодта. Разӕгъгӕ, нӕма афтӕ йӕм кӕсын байдайдта, мӕнӕ ма дӕр мӕм нӕ хъары разӕгъгӕ. Фӕлӕ хатын афтӕ мӕхиуыл стыр уӕз мӕнӕ мӕ сывӕллӕттимӕ мын нӕ бантысти саразын викъумӕ ашы гыццыл хъӕбулы мидӕг бавӕрӕм сӕ уый. Дӕ фӕнды уӕдӕ дӕ внуктӕ хоной? Ӕз мӕхи бабуля хонын. Куыд сӕ бафӕнды афтӕ? Куыд сӕ бафӕнды афтӕ? Кристина, Марина хӕдзары цы хуызӕн у, цы хуызӕн мад у? Ну, Марина, гыццылӕй мӕм касти тынг карз. Фӕлӕ куыд стыр кодтон, афтӕ йемӕ куыд ӕмбал, афтӕ стӕн ӕмӕ Ира, ну, ме стыр ӕмбал. Мӕ у тынг хъарм адӕймаг. Чи зоны, йын хузи афтӕ куыд карз адӕймаг, фӕлӕ у тынг фӕлмӕн. Мӕ куыд бабуля куыд загътай хӕдӕг, афтӕ у ноджы фӕлмӕндӕр, тынг хӕларзӕрдӕ. Вот, ма мӕнӕ ирын дӕр райхӕлди. Куыддӕр ын йӕ гыццыл дидинӕг рахастой. Сабина, ӕз куысты дӕн ӕндӕрхуызон, фӕлӕ хӕзоры мидӕг дӕн бынтон мӕ никӕй уырнын байдайы. Ӕз варутӕй куы рбахизын куызмӕни, уӕд райдан бодани мӕ хафтӕ хъазын мӕ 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 двоюродный ӕфсымӕр мӕ фарсмӕ сӕры мӕ иу хатт афтӕ Хам-дам крайдам бойда сусу-бусу кӕнын. Херен дам дӕм исчи куы байхъусид, дам зӕгъид, хай дам ӕфсымӕри нӕу, мӕнӕ дам карзӕй чи журын бойда. Фӕлӕ ӕз мӕ хӕзары мидӕг бынтондӕр ӕндӕрхуызон дӕн. Сӕрӕнбонты мӕ фӕндыди афтӕ хӕзорон куыстытӕ уарзын, афтӕ дӕ бинонтӕм кӕс, иу хатт ма афтӕ уырыссагау зӕгъджынӕн прислуживать. Мӕ чидӕр бараст кодта, ӕвӕццӕгӕн там не прислуживать, а просто ухаживать. Нет, я хотела именно вот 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 Лӕггад сын кӕнай лӕггад, о. Именно афтӕ. Адӕймаг удыгъӕдӕй дӕр рӕсугъд куы уа, удӕй дӕр ӕмӕ йе ддаг бакаст дӕр иттӕг нывыл куы уа, узул бирӕ фӕдис кӕнын. Фыццаг аз дӕ нӕ зонын, мӕ иуылдӕр дӕ иттӕг рӕсугъд. Хӕрзконд, хӕрз арӕзт. Мӕ сылгоймагӕн уымӕн цъус тых нӕ хъӕуы. Куыдӕй, цы секрет дын ис, цы сусӕг кӕныс? Ницы сусӕг кӕнын, ӕппындӕр зын худӕг зӕгъджынӕн. Хафтӕ цалынмӕ нӕ мамы сывӕллӕттӕ нӕ уыдис, мӕ фыд, мӕ фыд, мӕ фыдимӕ сордтӕн. Мӕ уырын, райсомӕй изӕрмӕ кӕсӕн роз лӕууыдтӕн, афтӕ зӕгъджынӕн, мӕ иу хатт мӕ фыд ӕрбахызтис, мӕ мӕм кӕсы, кӕсы мӕ мын афтӕ, Омӕ дам ӕз не мбарын. Дӕ мадӕн дам уыдис иу къарандаш, афтӕ бакодта, иу къарандаш мӕ иу пъамада. Мӕ дам иу минутмӕ йӕхи асахуырста, мӕ дам уыди рӕсугъд сылгоймаг. Ды дам райсомӕй изӕрмӕ ахурыс, ахурыс, ахурыс. Мӕ дам ӕддӕр дӕ мад дӕуӕй рӕсугъддӕр уыди. Зӕгъджынӕн хӕуи адӕймагӕн мидӕгӕй вӕццӕгӕн шы уйы, хӕуи йӕ сӕсгомыл зыны. Мӕ мӕнӕ зӕгъджынӕн тынг зын куыст мын ис. Алыхуызон адӕмимӕ ӕмбӕлын, фӕлӕ мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, Хуыцауӕн радтон ныхас хорздзинӕдтӕ аразыны тыххӕй мӕ мӕ мидӕг ӕвзӕрдзинад нӕ дарын. Афтӕ мӕ вӕйм байдас дӕр мӕ фӕхъыг кӕнын бон, чи уӕддӕр мӕхи разӕй сраст кӕнын байдайын. Зивӕг кӕнын мӕхи мидӕг ӕвзӕрдзинад дарун. Куыд мын лишний груз афтӕ мын у. Ӕвӕццӕгӕн хӕуи дӕр куыддӕр адӕймагыл розынын байдайы. Нӕмӕнгӕй розын. Ӕрмӕстдӕр мӕ фӕнды мӕхи мидӕг дарун хорздзинад, ӕндӕр ницы. Гьер кӕд йӕ ныййарӕг мад нӕ федта Маринӕйы йӕ нцтӕ бантыстис царды, стӕй уый дӕр нӕ федта, куыд сдохтыр, стӕй адӕмӕн куыд лӕггадмӕ ххуыс кӕны. Уӕддӕр мӕ уырны мӕ уырдыгӕй дӕр дӕм кӕсынц мӕ дын ӕххуыс кӕнынц, мӕ дӕ сӕрбӕрзонд сты. Сабина, мӕ ӕз мӕ мадмӕ мӕ фыд нӕ ит кӕныстон, мӕн мордысты. Ӕмӕ сӕгӕй дӕр сырды мидӕг мӕн хофтӕ исты фарста куы вӕййын байда, кӕнӕ куы нӕ зонын байдан, куыд ӕй саразон, хиуӕт сӕ фенын фыны. Малхот дӕр ссарын байдан раст фӕндаг. Мӕ ӕз мӕ мадмӕ мӕ фыды куыд мӕнӕ ангел-хранитель хофтӕ сӕ воспринимать кӕнын. Хофтӕ у на самом деле. Ой. Гьер, Марина, фӕстаг фарст ма мӕм ис. Дӕ цардыл дӕ цӕст куы ахӕссай, мӕ дын уыцы фадат куы уаид, аивынӕн исты цы дзы аивис? Ӕппындӕр ницы. Йӕ хатт-иу куы смӕсты зӕгъын бойдан сӕмӕ бостӕн, уыцы специальностмӕ и так далее. Фӕлӕ зӕгъджынӕн афтӕ, ӕз мӕхи уыдтон ӕрмӕстдӕр мӕ нӕуӕгӕй та ис фӕндагыл ссыдаин. Афтӕ зӕгъджынӕн мӕ мӕ сорды бирӕ цыдӕртӕ мӕн куыд фӕндыди, афтӕ нӕ рӕсыдис. Фӕлӕ абон мӕнӕ куы кӕсын бойдан, мӕнӕ абоны финишмӕ афтӕ зӕгъджынӕн. Ради этого я готова пройти тот же путь. Тот же путь, кроме войны. Кроме войны. Нишӕвлнӕ фӕсмон кӕнын, цыдӕриддӕр мӕ сорды уыдис хорздзинадӕй дӕр, уӕззаудзинадӕй дӕр, иуылдӕр сӕ, куыд ӕй зӕгъон, райстон, приняла, значит, хуысоӕй хофтӕ конд уыдис, хъуымӕ фӕндагыл дӕр ссыдаин. Куыннӕ хъуымӕ зӕгъон, бузныг хуысоӕн, абон мын мӕнӕ ис возможность радта мӕ мӕ хъӕбысы, мӕ хъӕбулы хъӕбул, хӕуи кӕуылты у. Мӕ мо цӕмӕй хъуымӕ рыхъуыст кӕнон. Вот, поэтому я бы прошла тот же путь. Стыр сӕрбӕрзонд дӕн, ахуыдзӕн чызджытӕ кӕй ис нӕ горӕты, уый тыххӕй. Ӕппӕтзӕрдӕйонӕй дзурын, стыр бузныг уын дзурын. Абон нӕ рӕстӕг иумӕ нӕ изӕр кӕй ӕрвыстам, уый тыххӕй, Марина, дӕн стыр бузныг. Ноджыдӕр дын бирӕ бантысӕд, Хуыцау дын стыр тыхтӕ раттӕд, цӕмӕйдӕриддӕр, цыдӕриддӕр сфӕнд кодтой, уыдон ноджыдӕр дӕ къухы цы бафтой. Хӕй дын хӕлар кӕны мӕ зӕрдӕ. Стыр бузныг, Сабина, стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ. Алы хатт дӕр мӕн ахӕм хъарм адӕмимӕ фембӕлын, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Мӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ дӕуӕн дӕр, сӕрды дын бирӕ ӕнтыстытӕ уӕд. Мӕ уӕ номӕй та Ирыстоны адӕм сӕ зӕрдӕ срухс кӕна, сӕ сомбоны ныфс суой, хӕсомон сын Хуыцау раттӕд. Мӕн уый тынг фӕнды. Мӕ Ирыстоны адӕм уой амондджын, нӕниз, мӕ иумӕ уӕм. Ирон адӕмы Хуыцау тынг уарзы. Мӕнӕн ратдзӕнис стыр фарн мӕ иудзинад, уырны мӕ. Зынаргъ эфирмӕ кӕсджытӕн алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.